Baengh orn mienh muoz. Ih muonz naaiv baan video se maaih camv nyungc gorngv nyei oc mienh muoz aac. Jiez gorn gorngv taux tengx doic, liuz jiex mingh gorngv taux cun yaangh zipv, liuz nqa'haav domh nauz gorngv taux lungh ndiev sic. Yiem naaiv mingh muangx goux mienh muoz aac, laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv yiem naaiv nduov 8 hlaax 14, mv hitv se wuov laangh deix taux naaiv nyei Tin-Hungh lingh singx lingh bungv miuc daaih yiem naaiv caux jienv doic gorngv deix nyei mbuo. Naaiv a'hnoi naaiv ninh mbuo yaac duqv nyei koi norm wuic daaih, ninh mbuo gorngv taux naaiv mbuo siou liouh mbuo nyei zong-zei nyei jauv, ninh mbuo yaac se daaih gorngv paanc mienh. A'hnoi yie se mv duqv daaih nor, ninh mbuo gorngv paanc mienh nor se daaih zuangx mienh, mienh muoz aac, nduov yietc zungv mangc gaax haaix dauh eix duqv aqv, caux jienv daaih oc, caux jienv nduov njoih jienv yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Gorngv mbuo naaiv yietc zungv baengh orn oc. Laengz zingh mienh muoz doic aengx daaih muangx yie gorngv deix waac nyei. M'jangc yaac fouv gorngv taux a'hnoi mbuo dangc duqv norm wuov tengx doic gorn. Mbuo mienh waac heuc tengx doic gorn naaic, yie hoqc gorngv mienh waac gaax zien zien oc mienh muoz doic nyei. Norm tengx doic gorn naaic se mbuo ganh yietc daaih zoux mv benx, oix zuqc longc zuangx mienh. Zuangx mienh, mienh gorngv yietc zungv houc jienv daaih benx norm ziouv. Hnangv naaic se gorngv benx norm gorn oc. Mbuo benx norm ziouv, benx norm gorn bun mienh muoz. Gorngv dieh hnoi mbuo nyei dorn-jueiv mingh go, ninh mbuo yaac hiuv duqv maaih norm gorn-baengx nyei naaiv. Gorngv ninh mbuo oix gorngv taux mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, ninh mbuo yaac daaih heuc taux mbuo, mbuo se aengx maaih norm dorngx dorh daaih haih tengx ninh mbuo gorngv duqv cing. Hnangv naaic nor mbuo se daaih gorngv liepc norm gorn naaic hnangv naaic. Norm gorn naaiv se maaih tengx camv nyungc nyei lorqc. Mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo nyei fiou zienh gengx singx, fai mbuo tengx doic gorngv ziux ndorm luoqc yie maaih haaix nyungc mbuo zuqc longc tengx la'haaix naaiv zungv maaih mienh yiem jienv naaiv nyei oc. Liuz yie mbuo nyei mbuox la'haaix, phone number la'haaix, ih nzunc naaiv yie mbuo daaih mv gaengh duqv gorngv wuov fiev duqv daaih an naaiv oc. Liuz yie mbuo daaih haaix hnoi fai mbuo zoux ziangx mbuo daaih aengx fiev cuotv daaih bun mienh muoz doic lomh nzoih duqv buatc oc. Hnangv nor orqc, laengz zingh oc mienh muoz doic. Yie se Zeuz Guei Linh. Yie naaiv miuc yie zoux daaih camv hnyangx aqv. Mv baac mbuo mienh maiv nangc zunv. Maaih deix ninh mbuo yaac ganh hnamv nyungc. Maaih deix yaac cuotv deix bieqc deix, mv baac mbuo mienh camv nyei naaiv. A'hnoi yie mbuo gorngv taux bieqc naaiv 8 hlaax daaih, yie mbuo caangh laangh daaih hnamv mbuo naaiv, mbuo loz-hnoi ong-yie seix zeiv gorngv zeiz maaih biei norm zipv. Naaiv mbuo daaih zoux gau biaux gau daaih, bungx lorz bungx huaang mienh mv zoux aqv. Zoux gau ih zanc naaiv mbuo hnamv taux mbuo mienh ding nzaanx daaih maiv benx zuqc mv zeiz hnangv mbuo zanc yiem mbong wuov mbuo ganh yiem, yietc dauh yiem diuh ndoqv. Ih zanc mbuo gapv zunv nyei naaiv juangc mungv, mbuo juangc laangz. Hnangv zuqc mienh maiv horpc ding mbuo se a'hnoi caangh laangh daaih. Naaiv mbuo se gorngv taux horpc ding nyei jauv. Mbuo nyei gorngv biou-zinh gengh singx nyei gorn nyeic zorng daaih, mbuo hnamv taux mbuo nyei cien-ceqv, zuqc lorz doic. Mbuo horpc mbuo maiv norm gorn aac, mbuo maiv mbuo horpc. Mbuo nyei ganh nyei dorn-jueiv zungv haih bun nzaanx nzengc, maiv haih horpc. Liuz mbuo cingx daaih mbuo hnamv taux nzauh heix, mbuo gox aqv, se gorngv taux mbuo dangc, mbuo gorngv Iu-Mienh nyei saeng-zong nzipc zouv gorn daaih liuz mbuo mangc gaax haih nor duqv mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei dorn-jueiv, dauh dauh aengx horpc deix fim daaih gapv doic. Liuz nor mbuo cingx daaih mingh hingv mbuo mingh laanh lorz laanh, wuov nyungc mbuo maaih nyungc camv nyungc tengx nyei, mbuo norm gorn aqv. Yietv daaih mbuo maaih mienh yaac benx sic ndortv naanc mbuo zuqc tengx, ndorm hmuangx mbuo gorngv sipv zorc baav mienh hlo faix mbuo zuqc tengx, daan mbuo gorngv bieqc cuotv maaih zuqc tengx doic. Mbuo horpc nyei jauv hnangv nor, mbuo nyei gorngv taux mbuo nyei cien-ceqv zuqc mbuo horpc. Yietc zungv daaih yie se gorngv taux mbuo nyei naaiv loz-hnoi mbuo gorngv 8 hlaax cun yaangh hnoi, mbuo daaih lorz mv hiuv duqv. Ih zanc naaiv se maaih mienh mbuo haih hiuv duqv norm mbuo gouv douh. Loz-hnoi naaic se nor, cun jouv zongx yaangh yic naaic se hungh diex nyei hnoi, mbuo zipv hungh nyei, haih hungh nyei hnoi. Ih zanc mbuo cuotv daaih mv lamh hnamv aqv. Mbuo zuqc cui zinh zanc zeiv tov deix ninh mbuo nyei gorngv cong-mengh fuqv buonc ei luoqc cong-mengh daaih mbuo mangc gaax bun mbuo yietc zungv nyei cien-ceqv haih mbuo horpc deix gapv doic. Yaac se daaih yie mbuo gorngv deix hnangv nor, bun mbuo mangc gaax taux haaix zanc, haaix dauh hnamv duqv taux nor, taux naaiv 8 hlaax saeng-hmz wuov, mbuo yaac Zengx ninh hnoi cin yaangh hnoi lorqc liuz mv baac mbuo yaac mienh naaiv zoux gong nzengc daaih nzengc mienh lunx mienh. Mbuo nduov mv norqc duqv mienh lunx mienh daaih, mbuo zuqc nongc wuov weekend nyei hnoi, วันที่ วันเสาร์ hnoi nor, kungx dieh hienx mbuo daaih, caux zuqc buangh doic mbuo horpc zipv mienh zipv mbuo nyiemc gorx nyiemc youz. Ih hnoi ndau wuov nyei diex ninh gorngv liuz jangx wuov, mbuo dongh hnyouv nyei jauv caux wuov cun yaangh zipv. Liuz yie mbuo taux naaiv 9 hlaax saeng-5, yie mbuo maaih norm wuic, se gorngv norm wuic naaiv se weic zipv mbuo yietc hnyangx, mbuo bieqc naaiv 9 hlaax daaih nduqc gorngv jouv yuoqc co jouv zongx yangh yic. Norm hnoi naaic se hungh diex cuotv gaengh nyei hnoi, cuotv zingh nyei hnoi daaih mangc mienh baeqc fingx. Liuz nor naaic se gorngv deix hnangv naaiv bun mienh muoz haaix dauh eix duqv zuqc norm hnoi naaic weic สำคัญ hlo jiex nyei hnoi. Haaix dauh nongc hauh guaang, hungh diex nyei hauh guaang, nongc hungh diex nyei fuqv-loqc, nongc hungh diex nyei fingx-soqv nzie naaic, meih mbuo daaih duqv norm hnoi naaic daaih dorh jienv mbuo fu'jueiv daaih. Maaih naaiv se diex ninh maaih kongv zuqv, maaih kongv zuqv naaic mbuo dorh jienv fu'jueiv lo haaix, fun-faqv lo haaix daaih baaix kongv zuqv, baaix cong-mengh norm hnoi naaic mbuo haaix dauh daaih norm hnoi naaic weic hungh diex nyei hnoi, mbuo fu'jueiv oix zuqc hoqc, hoz hnoi mbuo dorn-jueiv haih benx jien benx zeqv naaic, mbuo dorh norm hnoi daaih houc hungh, houc daaih zipv norm hnoi nyei fingx-soqv oc. Yie se gorngv deix hnangv naaiv bun meih mbuo bieqc hnyouv, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh yiem go yiem fatv, eix duqv zuqc daaih gunv daaih oc. Cien-ceqv dorh jienv guaav fun guaav faqv, dorh jienv muoz-doic daaih tov fingx tov soqv, tov Tin-Hungh nyei, hungh diex nyei soqv, dorh jienv daaih baaix kongv zuqv lo haaix. Saeng-hmz hnoi naaic, mv gunv ninh jiex, mv zeiz saeng-hmz jiez gorn, saeng-hmz hnoi naaic mbuo zipv hungh aqv. Liuz lauh nor, วันเสาร์ wuov, mbuo daaih ziouv deix mv lungh ndorm naaic mv gunv ninh jiex gorngv 6 โมง 7 โมง bun ninh mbuo zuqc taux naaiv. Yiem go deix maiv mbuo zoux 6 โมง 7 โมง deix zuqc bun taux naaiv. Yie mbuo nyei naaiv nyei, yie mbuo daaih muonz, yie mbuo daaih nziouv nyei. Jiex daaih yie se duqv gorngv deix waac an jienv naaiv bun naaiv cuotv naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, a'hnoi naaiv se gorx mbuo ninh mbuo koi norm wuic daaih, mv baac Tin-Hungh gorngv wuov longc hnyouv ninh mbuo gorx doic yietc zungv, nzeix jienv ninh mbuo nyei gorngv mbuo nyei Iu-Mienh 12 fingx nyei gorngv dongh zei heh douh haih zuqc aqv liuz, ninh mbuo a'hnoi ninh mbuo koi duqv daaih. Tin-Hungh gorngv laengz zingh ninh mbuo gorx doic yietc zungv, ninh mbuo a'hnoi yietc zungv koi daaih nyei jauv. Liuz jiex daaih yie aengx gorngv diqv dien naaiv mbuo lungh ndiev nyei jauv oc. Tin-Hungh nzuonx yaangh mbuo yaac mv hiuv duqv loz-hnoi. Ninh se ih zanc naaiv mbuo naaiv lungh ndiev maanc maanc baeqc fingx, mienh maanh ninh gorngv oix heuc mbuo yietc zungv mv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem njiec lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx, ninh nyei 12 fingx mienh maanh nyei nziaamv-fei nziaamv-binx oix zuqc dongh hnyouv. Ninh gorngv aac, oix zuqc gapv hnyouv, weic zuqc hnangv nor mbuo daaih mv gapv hnyouv, mbuo naaiv deic-bung mv haih gapv zunv oc. Hnangv nor zanc hnamv mbuo nyei hungh in, ninh mbuo hungh in yiem haaix, haaix norm deic-bung, mbuo buov nzoih hung. Maaih deix yaac gorngv naaic gaax yie, ninh mbuo ganh norm deic-bung. Naaic mienh gorngv, gorngv haih nziaauc hnangv, naaiv mv zeiz gorngv haih nziaauc oc. Mv zeiz mbuo mienh zoux, lungh zaangc zoux. Naaiv yie mbuo tengx mbuo lungh zaangc zunh daaih nyei waac, bun mbuo lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx. Mbuo hnamv daaih da'haaix jangx mv haih benx, ninh haih benx nyei oc. Hnangv nor, ninh mbuo haih gapv zunv. Mbuo hnamv wuov zanc mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung, mbuo naaiv yiem Janx-Laauv deic-bung haaix jangx mv haih taux Meiv Guoqv oc, yaac haih taux hnangv nor. Naaiv yie se gorngv daaih naaiv lungh zaangc nyei jauv, lungh zaangc nyei waac nyei jauv. Tin-Hungh nzuonx yaangh, mienh gorngv zunh yaangh, yaangh doz, mienh gorngv juov ndongh nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz wuov nzunc nor mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv oc, ninh nzuonx yaangh daaih, nzuonx yaangh daaih zimh mbuo lorz mbuo fun-faqv naamh nyouz aqv. Mienh gorngv 12 fingx nyei fun-faqv nziaamv-fei nziaamv-finx, yiem njiec janx nyei dorngx fapv jienv laangh qangx hnangv. Heuc mbuo zuqc dongh hnyouv hnangv nor daaih gapv zunv hnangv nor oc. Mbuo gapv zunv hnyouv mv zeiz gorngv nduov mbuo buov hung naaic, mv zeiz. Gapv zunv a'zanc naaiv Tin-Hungh nyei jauv ninh nzuonx yaangh daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo zuqc buov jienv hung oc, taux 9 hlaax naaiv cun yaangh zipv oc. Mbuo zipv ninh mbuo mienh gorngv yie mbuo a'zanc ninh nyei mienh gorngv hungh douh hungh jauv ninh zen daaih mienh gorngv ninh njiec naaiv win nyei win yaan, njiec zuqc naaiv gorn zaangc. A'zanc mbuo zipv maaih miuc yiem nzoih janx-daiv, mv gunv mbuo yiem haaix se daaih maaih nzoih Tin-Hungh nyei miuc liuz, mbuo haiz liuz norm video, mbuo zuqc zipv jienv oc, 9 hlaax cun yaangh naaiv. Liuz yie mbuo dorh ninh daaih cuotv daaih lungh ndiev mienh gorngv buatc baeqc fingx, mienh maanc baeqc fingx, mienh gorngv cuotv zingh, cuotv hei, cuotv zingh nyei jauv. Mienh gorngv njiec dinc naaiv njiec jiem-laanh dinc nyei jauv daaih wuic mbuo buangh mbuo fun-faqv naamh nyouh 12 fingx hnangv nor. Hnangv mbuo haiz liuz, nzunc hnoi mbuo zuqc zipv jienv yiem haaix norm miuc yaac mbuo daaih zipv jienv oc. Hnangv nor, haiz yie mbuo bung zoux mbuo zuqc zipv jienv nyei fun-faqv naamh nyouh. Hnangv nor daaih gorngv ei zong nzipc zouv ei jienv ninh nyei, ninh daaih goux duqv mbuo. Naaiv yienc lungh ndiev cun nyungc, gorngv taux lungh ndiev, lungh mbaang ndau mbienv lungh ndiev naaiv lungh zaangc zoux oc. Ninh mbuo ninh nzuonx daaih nzuonx yaangh buatc nyei fun-faqv naamh nyouh naaiv doh naanc daaih liuz, mv maaih ziouh dingh ninh mbuo zuqc zoux. Mv zoux nor mbuo 12 fingx mienh maiv haih noic duqv zunv aqv. Hnangv nor gorqv-mienh daaih fapv gorqv-mienh dorngx aqv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, Tin-Hungh liuz nzunc hnoi njiec duqv taux Koiv-Hungh dinc oc. Hnangv yie gorngv nor ninh mbuo mingh haaix yie caux jienv ninh mbuo mingh nyei. Mv deix jauv naaiv daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx. Haiz liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv taux Koiv-Hungh, feix koiv Noyaa Hungh, ninh mbienv nzengc naaiv mbuo ndau-ndiev, mbienv nzengc ziouh dingh lungh ndiev. Tin-Hungh gorngv mbienv nzengc liuz, zitc nzengc aqv, mv maaih aqv, mbuo mienh maanh baeqc fingx yaac zeix mv cuotv. Nzunc hnoi ninh caux jienv gorngv daaih liuz Koiv-Hungh, nzunc hnoi se daaih zipv jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh se maaih gorngv njiec duqv taux doz, mingh duqv taux dinc. Hnangv nor yie mbuo daaih gorngv taux a'zanc buatc mbuo gorngv deic-bung lungh ndiev oc, guaih gingh buatc mbaang liuz, buatc ndau dangx ni gengh haih mbaang zuqc mbuo dorngx. Yie gorngv wuov norm video wuov cuotv mbuo, mbuo mbiuv wuov hnangv nor, mbiuv jienv ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh wuov Koiv-Hungh, feix koiv Noyaa Hungh ninh oix zuqc siex cuotv mbuo 12 fingx. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz oix zuqc ei jienv, gengh ei jienv nyei norm deix jauv naaiv, gengh mv zeiz gorngv gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx gamh nziex. Yie gorngv yie buatc nyei jauv naaiv, daaih buatc duqv nongx nyei lorqc, gorngv daaih yaac haeqv zuqc mbuo mienh gox mienh hnangv nor. Mv baac mbuo ganh mangc naaiv lungh ndiev ziouh dingh yie mbuo nyei waac cuotv daaih liuz, gorngv daaih jienv bun mbuo, se gorngv wuov sipv mbuo nyei 12 fingx fun-faqv naamh nyouh gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, ninh nziaamv-fei nziaamv-finx, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Haiz liuz wuov nzunc hnoi taux naaiv yie aengx gorngv taux mbuo nyei mienh hungh nzuonx yaangh daaih, liuz goux ninh mienh maanh baeqc fingx liuz, haiz liuz mbuo zuqc zoux norm gorngv wuov zipv daaih zipv jienv oc, juov hlaax zunh yaangh naaiv. Liuz yie mbuo longc juov hlaax saeng-hmz oc hnangv nor. Benx zuqc cun nyungc juov hlaax saeng-hmz naaic yie mbuo gorngv fu'jueiv mv baan ninh mbuo lunx maaih deix ninh mbuo yaac zoux gong, mv duqv zipv ninh mbuo hungh diex nyei hnoi, mv duqv zipv ninh mbuo hungh diex nyei fing. Norm hnoi naaic mbuo se dorh norm hnoi daaih ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo doqc wuov doqc sou, ninh mbuo yaac pakv horqc dorngh, ninh mbuo dorh daaih dongh norm hnoi. Aeqv, gorngv jiex mbuo juov hlaax mbuo ei loz-hnoi Tin-Hungh gorngv mbuo maaih mienh hungh liuz naaic, zoux norm hnoi fanh bieqc juov hlaax liuz, haaix norm hnoi mbuo zoux duqv nyei. Ninh gorngv hnangv nor. Gorngv mv ei wuov mbuo mv maaih mienh hungh liuz nor, mbuo zuqc gengh oix zuqc longc ninh nyei hnoi juov hlaax zunh yaangh norm hnoi hnangv nor. A'zanc naaiv maaih jienv ninh nyei, ninh nzuonx yaangh daaih maaih jienv ninh nyei win-yaan, maaih jienv nzoih ninh nyei ga'naaiv nyunc horngh yiem jienv naaiv liuz, yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo dauh haiz liuz sin daaih ei jienv ninh nyei jauv oc, zipv jienv. Aeqv, taux norm hnoi aeqv, maaih ninh nyei gorngv juov hlaax zunh yaangh naaic, aeqv, mbuo aengx maaih hungh louh, aeqv, mbuo gorngv 12 mbuo nyei ninh fun-faqv naamh nyouz liepc duqv miuc wuov deix, mbuo haiz liuz wuov nzunc nor mbuo zuqc zoux jienv pangh nyei oc. Hnangv nor mbuo mienh gorngv douc sai norm pangh wuov, mv baac mv zuqc zoux haaix hlo lorqc. Aeqv, donv duqv norm hungh louh, mbuo buov hung nyei mienh, aeqv, faaux mingh naaic zipv fing, zipv naaic hungh diex fing, aeqv, ziux daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ziux mbuo ga'mienh zipv ga'mienh nyei, wuov nzunc hnoi ninh guaan norm fing daaih zepv jienv naaic. Aeqv, mbuo fun-faqv naamh nyouz faaux norm tei, faaux i kang nzangc tei, mv benx liuz faaux ninh naaic norm tei naaic mingh buov naaic guaax norm hungh louh hung oc. Naaiv nzunc hnoi naaiv maaih Tin-Hungh naaic ninh njaaux jienv mbuo zoux, aeqv, mbuo ei jienv, aeqv, mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz mv daaih duqv zipv ninh nyei hungh douh nyei wuov hungh fing aqv, hungh sopv hnangv nor oc. Maaih kuv fing, mbuo fing mbuo naaic gorngv mbuo zaux fing, mbuo yiem ga'ndiev ndau caaiv jienv ndau buov fing naaic, zaux fing daaih ziux daaih ziux goux mbuo naaic mv duqv. Tin-Hungh gorngv, mv nzunc hnoi zuqc jaax norm tei, jaax jienv tei faaux guaax mingh buov norm guaax hungh louh, norm guaax tin zaangc nyei fing sopv hnangv nor njiec guaax hungh louh daaih mbuo buov jienv tei, zaux jienv tei buov, mv daaih duqv tin fin deic sopv. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, aeqv, mbuo ei jienv ninh. Haiz liuz meih mbuo huaav nyei miuc nyei mienh mbuo haiz liuz ei jienv oc, ei jienv zipv, ei jienv. Mienh gorngv taux yie mbuo norm hnoi, mbuo bung yaac zuqc mbenc hnangv nor oc, mbenc daaih zipv hnangv nor hungh nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yiem naaiv huaav deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx. Mbuo haiz liuz dongh wuov mv maaih miuc wuov deix oc, mv maaih miuc wuov deix liuz, mbuo dongh buov hung ninh fun-faqv naamh nyouz, meih mbuo yaac oix zuqc buov jienv hung zipv jienv ninh nyei gong-daqv oc, zipv jienv ninh nyei fing-sopv. Se daaih gorngv hnangv nor, mbuo mv zuqc zoux hungh louh hlang, mbuo daaih yiem biauv daaih buov jienv hung daaih hnangv loz wuov buov nzoih. Yie mbuo gorngv nyei hnoi liuz mbuo daaih zuqc zipv nzoih oc. Mbuo daaih houc hungh, mbuo wuonh mbaeqv yaac njiec nzoih hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh. Naaic mbuo jaa-fin bieqc miuc mbuo tim nzoih Tin-Hungh wuov deix nyei fun-faqv naamh nyouz naaic mbuo, meih mbuo a'zanc naaic mbuo gorngv tim nzoih Tin-Hungh, hopv jienv Tin-Hungh nyei nyuoz aqv hnangv nor oc. Mbuo gengh oix zuqc mv bun katc oc. M'deix naaic mbuo zuqc mingh wuov Tin-Hungh nyei miuc aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix bun mbuo yietc zungv. Norm hnoi naaic mbuo zuqc guangc baac gong, mbuo yaac zuqc guangc mbuo tim nzoih Tin-Hungh. Mbuo zuqc mingh wuov Tin-Hungh nyei miuc oc. Mienh gorngv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc wuov, mbuo zuqc mingh jienv naaic hnangv nor. Zipv jienv ninh nyei tin-fingx deic soqv, ninh gorngv hungh diex fing, ninh nyei hnoi bun mbuo ziux mbuo mienh maanc baeqc fingx. Liuz yie se gorngv deix hnangv naaiv, 9 hlaax cun yaangh nyei zipv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh dauh ei jienv. Liuz nzunc hnoi yie aengx gorngv taux naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv oc. Nzunc naaiv bieqc lungh ndiev nyei jauv, yienc lungh ndiev nyei jauv liuz se aengx bun mbuo mienh maanc baeqc fingx haiz liuz mbuo ei jienv. Wuov nzunc naaiv ninh gorngv naaiv lungh ndiev mv lauh aqv, taux mbuo yienc lungh ndiev buatc naaiv geh zorng, geh zorng benx a'baamh ndorngh liuz m'daaih zeix yienc lungh ndiev. A'zanc mbuo buatc mbaang deix mbaang deix naaic mv gaengh zeix yienc lungh ndiev oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx. Naaiv ninh qov naaiv lopv qov bun mbuo mienh maanc baeqc fingx oc. Haiz liuz mbuo gengh oix zuqc ei jienv nyei, ei jienv nyei naaiv deix lungh ndiev naaiv, bun mbuo mienh maanc baeqc fingx haiz liuz. Ninh gorngv hnangv nor, naaiv gorngv hnangv yienc lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor, da'faanh gorngv guiv jiex geh zorng benx a'baamh ndorngh liuz, nzunc daaih duqv yienc lungh ndiev hnangv nor oc. Mv baac mbuo mv zuqc faix hnyouv, maaih jienv Tin-Hungh, mbuo buov jienv ninh hungh in hnangv haaix ninh nzuonx yaangh ninh daaih goux duqv ninh nyei mienh maanh nyei, ninh daaih yie daaih ei jienv ninh zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo ei jienv oc, deix jauv naaic hnangv nor, gorngv yienc lungh ndiev nyei jauv hnangv nor, yienc naaiv yienc lungh ndiev. Mbuo lungh ndiev aengx zuqc gorngv mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv gorngv yie mbuo naaiv deic-bung, mbuo deic-bung maaih norm ziangh hoc naaiv baeqc fingx ganh gorngv faanv duqv lunc liuz nor, faanv duqv mienh maanh baeqc fingx liuz nor, ziouc dingh lungh ndiev mienh maanh zoqc njiec liuz aqv, daaih deic-bung daaih baengh orn hnangv nor nyei jauv hnangv nor oc. Gorngv hnangv deic-bung faanv daaih mv haih baengh orn aqv, lungh zaangc yienc aqv, njien-youh aqv hnangv nor. Naaiv weic zuqc hnangv nor lungh zaangc yienc nor, mbuo zuqc gaanv buov nzoih Tin-Hungh nyei hungh in, benx ninh hungh douh, zuqc gorngv bun ninh nyei, gorngv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz oc, yietc zungv mv gorngv yiem haaix norm deic-bung haiz liuz mbuo dauh dauh zipv jienv. Liuz yie aengx gorngv taux norm zipv nyei jauv oc, norm hungh nyei jauv. Nyei hnoi mbuo mienh nyei 7 hlaax 14 oc, 18 wuov hnoi, mbuo jiex liuz 14, ninh bun diuh hungh hlang njiec daaih yiem cietv maengx. Jiex ndorm yie bun mienh mingh zorqv aqv hnangv nor oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, yie mbuo zipv njiec daaih an jienv naaiv miuc-dorngh liuz nzunc nor mbuo zuangx mienh nyei mbuo domh nzoih yietc zungv nyei naaic nor gong-daqv nyei lungh zaangc nyei gong-daqv tei. Wuov zanc yie zunh mv baac yie zunh duqv cuotv, yie zunh waac cuotv nyei. Mangc gaax diuh hlang njiec zuqc haaix norm deic-bung oc. Mv nzunc naaiv njiec zuqc yie mbuo naaiv Meiv-Gaa deic-bung njiec zuqc jiex building oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv zeiz njiec zuqc haaix ndau, njiec mv yiem, mv zeiz nzueic zuqc yie naaiv, mv baac njiec zuqc jiex dauh fin-nziex wuov. Se daaih gorngv jienv naaiv fin-muoc wuov, njiec zuqc dauh fin-muoc liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyomv nor, zuqc korv daaih mbuox yie liuz wuov nzunc hnoi liuz duqv buatc diuh hlang njiec daaih nor, wuov nzunc hnoi yie se daaih mbuox Tin-Hungh mangc gaax hnangv nor ninh gong gorngv naaic mbuox yie, naaic daaih ninh mbuo mbuox yie lauh haic aqv. Mangc gaax duqv zanc zunh cuotv wuov norm video wuov nor wuov ninh mbuo nyei lungh tei njiec nor wuov. Mv nzunc njiec daaih mbuo naaiv baamh gen naaiv njang hnoi yie bun mienh mingh zorqv jienv njiec daaih an jienv naaiv miuc-dorngh. Liuz nzunc hnoi goux jienv mbuo yietc zungv 12 fingx. Zinh hnoi mienh gorngv wuom yiemx lungh ndiev mv baac mbuo duqv faaux hungh tei hnangv nor. Domh ninh nyei biauv, mbuo nyei biauv yaac mv haih zemh. Yie se hiuv duqv hnangv naaic oc. Yie mbuo gorngv mbuo nyei hungh in nyei jauv, yie se gorngv taux naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv. Duqv buatc naaiv njang hnoi yie zorqv dorh mienh mingh zorqv, mv zeiz njiec zuqc yie naaiv hnangv nor. Mienh gorngv benx guaix naaic zeiz nyei nor maah, yaac daaih mbuo gorngv guaix yaac daaih za'gengh zeiz guaix oc, naaic lungh zaangc guaix hnangv nor. Se daaih bun daaih mbuo mienh mbuo mv gaengh haiz jiex yaac haiz jiex hnangv nor, mv gaengh buatc jiex yaac buatc jiex oc. Se daaih bun njiec naaiv daaih. Liuz mv baac wuov dauh fin-muoc oc, ninh mingh zorqv naaic domh jaangh jieqv njiec daaih, haiz nyau ninh nyei naaic haeqv ninh zaqc gamh nziex mv ciou liuz nor domh jaangv zaqc aengx ndaix baeng zaqc faaux hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mv zeiz gouv oc, naaiv zien oc. Mv zeiz yie naaiv Tin-Hungh miuc nyei fun-faqv, mv zeiz yie cai mingh zorqv mv duqv oc. Hnangv nor, zuqc benx zuqc hnyungv, naaic benx zuqc gorngv lungh ndiev nyei, weic gorngv lungh ndiev nyei domh guaix oc hnangv nor. Mv baac weic zuqc zuqc hnyungv yie naaiv benx lungh zaangc nyei zunh waac nyei mienh, m'daaih mingh zorqv duqv oc. Weic zuqc hnangv nor naaic dauh fin-nziex zungv baeng mv duqv, baeng domh jaangh jieqv zungv haih njiec hnangv nor. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh nyei hnoi ndorm naaiv ninh gorngv liuz yie daaih o nzunc hnoi buov nzoih hung zipv nzoih jaa ndorm, jaa hnoi 15 naaiv yie bun mienh mingh zorqv njiec daaih. Jienv naaiv Tin-Hungh miuc aqv hnangv nor oc. Tin-Hungh mbuo nyei mbuo yaangh doz yiem jienv naaiv. Liuz se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo yaac nzunc hnoi yaac mv zuqc faix hnyouv oc. Mv deix jauv naaiv yie duqv buatc nongx nyei. Liuz wuov nzunc nor yie mbuo daaih mingh zorqv njiec daaih an jienv naaiv diemv hungh dorngx. Liuz daaih buov youz jienv mbuo 12 fingx da'faanh mbuo buov hung deix naaiv mbuo mv zuqc nzauh oc. Yiem haaix norm lungh ndiev maaih norm hnoi yie mbuo daaih dungx naaic hungh fei daaih, m'diuh suiz haih kenv duqv ndoh duqv dorh duqv zunv nzengc mbuo mienh maanh. Faaux lungh yaac dorh duqv faaux, mv benx nyungc oc. Deix jauv weic zuqc yie haiz mingh zorqv duqv hnangv, mv zeiz yie mingh zorqv nor mv maaih dauh zorqv duqv oc. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Naaic weic gorngv hnangv mbuo gorngv mbuo hnangv mbuo buatc liuz mbuo koi sou naaic gorngv guaix lorqc. Naaic se yie gorngv bun mbuo hnangv naaiv oc, mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv yie mbuo lungh zaangc naaiv yie mbuo daaih gorngv mv zeiz naaic yie mbuo zuqc mingh zorqv duqv nyei hnangv nor. Yie njang hnoi cai mienh mingh zorqv aqv, zorqv njiec daaih jienv naaiv mingh oc. Gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx naaic mv zeiz gorngv haeqv mbuo naaic, mv zeiz njiec zuqc yie naaiv, njiec zuqc ganh norm city, ganh njiec zuqc norm จังหวัด nyei dorngx. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Wuov zanc yie haiz yie mv baac gorngv cuotv lungh ndiev bun mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei oc. Haaix dauh haiz liuz, haaix dauh buatc liuz, haaix norm njiec zuqc haaix norm deic-bung, mbuo zuqc bun yie hiuv nor wuov dongh naaic. Yie se daaih gorngv jienv naaiv mv dauh fin muoc ninh duqv hiuv, ninh duqv buatc liuz, ninh gorngv daaih bun yie liuz, zuqc naaiv yie daaih mbuox Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh gorngv zeiz nyei hnangv nor oc. Yie njang hnoi daaih cai mienh mingh zorqv aqv. Hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo yietc zungv 12 fingx fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hiuv nyei yietc lungh ndiev nyei jauv. Mv gamh nziex yaac haaix norm deic-bung maaih nzoih Tin-Hungh nyei fingx-soqv ziux nzoih mbuo mv gamh nziex oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv hnangv nor mbuo daaih zuqc gorngv ih hnoi mbuo zuqc nziouv nziouv oix zuqc liepc daaih mbuo nyei miuc oix zuqc goiv daaih heuc Tin-Hungh miuc, lingh singx lingh buv miuc, biuv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv oc, nduoh ndongh gueix nyei miuc hnangv nor. Se daaih wuov zanc naaiv ninh zunh daaih heuc aeqv, Tin-Hungh nzuonx yaangh, yaangh doz nor oc, yaangh doz juov ndongh nor lorqc. Ninh gorngv juov ndongh maanc doic lingh singx lingh buv miuc lorqc, zien ninh nyei jauv wuov zanc aac, yie mbuo nqemh ndaauv haic nor, nzunc nor mbuo zorqv mv cuotv nzaangc daaih zorqv daaih soqv nangv mingh, nungc dueiv caux gorn hnangv. Hnangv nor zanc naaiv Tin-Hungh gorngv mv duqv oix zuqc nungc hnangv nungc taux dorng dueiv. Zanc naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo zoux cuotv daaih liuz jiex nor mbuo daaih heuc daaih hnangv nor dorng dueiv mingh oc. Hnangv yie se gorngv bun mbuo 12 fingx fun-faqv naamh nyouz, mbuo liepc mv duqv miuc mv baac faanh mbuo maaih hnyouv ninh nyei mienh gorngv hopv Tin-Hungh nyei nyorx deix naaic, buov nzoih Tin-Hungh nyei hung, weic Tin-Hungh nyei hungh in mbuo yaac aengx tim nzoih ninh. Weic zuqc nyungc mbuo tim ninh naaic, tim bieqc ninh deix naaic benx ninh nyei nziaamv mi'aqv oc, benx ninh nyei dauh hopv, weic gorngv hopv Tin-Hungh nyei nyorx nor maah. Hnangv nor Tin-Hungh maac, Tin-Hungh Diex nyei nyorx. Hnangv nor ninh daaih goux mbuo fun-faqv naaic, mbuo yiem haaix norm deic-bung yaac mv benx nyungc. M'deix jauv naaic hnangv nor, yie se nziouv nziouv naaiv yie se aengx zunh daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz oix nzunc naaiv se jienv nyei oc, dongh mbuo gorngv mbuo norm 9 hlaax naaiv zunh yaangh zipv naaiv se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dauh dauh mbuo haiz liuz dauh dauh zipv jienv, mv gunv yiem haaix norm deic-bung. Mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz se gorngv deix jienv naaiv oc, bun mbuo 12 fingx dauh dauh haiz liuz buang gitv mbuo dauh dauh baengh orn wuov, dauh dauh bun mbuo maaih gorngv zipv nzoih ninh nyei tin-fingx deic soqv fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh njaaux naamh, dauh dauh njaaux nyouz, gorngv jien dauh dauh muangx gorngv buov, dauh dauh lingh dauh dauh doqc sou zoux jien zoux zeqv bun mbuo dauh dauh nongx wuov. Baengh orn. Dongh maaih miuc deix nor, zuqc hnangv nor mbenc zunh yaangh zipv naaic. Maaih miuc wuov deix liuz, zuqc nor mbuo mbenc daaih, ei jienv yie mbuo gorngv yie mbuo naaiv hnoi, norm hnoi yie mbuo mbenc daaih hiae zipv aqv. Mbuo yaac oix zuqc zipv, mienh gorngv zipv doz, zipv fuqv, zipv loqc, mv daaih zuqc zipv aqv. Mbuo mbenc daaih liuz, mv zuqc mbenc haaix nyungc, mbuo baac zoux maaih mbuo jaa-fin ni, mbuo maaih miuc, mbuo zuqc aengx daix dauh dungz dorn daaih, yietc zungv mbuo gapv jienv gapv dauh dungz dorn daaih, cingv mbuo jaa-fin yaac nzoih nzengc. Ih hnoi mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih zipv gorngv wuov ih hnoi ninh mbuo yiem Meiv Guoqv yaac se zeiz oc, ninh mbuo dorh mienh gorngv Tin-Hungh cuotv zingh cuotv guoqv, cuotv daaih mangc mbuo 12 fingx fun-faqv, dimv mbuo 12 fingx mienh fun-faqv mengh hung. Ih hnoi mbuo douc daaih gengx singx, dauh dauh maaih lingh haengh sic, mbuo dauh dauh jaa-fin, dauh dauh yiem yaangh, yaangh hiuv yiem hiuv, dauh dauh hiuv. Ih hnoi zipv hnangv nor, ninh mbuo yaac daaih, ninh mbuo mienv hiuv yie lamh mbuo ganh yaangh mienh mv hiuv naaiv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Ninh mbuo zuqc zoux norm pangh daaih gorngv faaux buov hung oix zuqc maaih naaic nyei oc. Mbuo zuqc zoux norm pangh, zoux norm pangh daaih zuqc nor faaux mingh buov gu'nguaaic hung oc. Faaux gu'nguaaic zuqc nyungc guaax naaic hungh, guaax naaic benx naaic wuov mienh gorngv zipv guaax lungh zaangc nyei ting-fing. Mienh gorngv hungh diex fing, hungh diex songv. Mv zuqc nor guaan naaic, dongh miuc-ziouv dauh oc. Miuc-ziouv dauh naaic maaih guaan daaih zepv jienv norm hungh louh gu'nguaaic liuz, maaih haih sipv haih guaan wuov dauh naaic, ninh faaux mingh guaan, gorngv mv haih guaan wuov dauh guaan daaih zepv nzoih liuz, wuov nzunc naaiv fun-faqv naamh nyouz bieqc naaic mingh, wuov nzunc naaiv ninh mingh zipv aqv. Naaic benx zuqc nyungc hungh douh fing njiec naaic, mingh zepv jienv naaic mbuo mingh zipv ninh. Mbuo daaih haaix dauh buov hung haaix dauh zuoqv, haaix dauh buov hung haaix dauh duqv nyei. Norm hungh louh naaic dongh jienv guaax pangh liuz, nyungc ziouv dauh zoux ziangx nyungc ga'hlen wuov deix hnangv nor mingh zun naaic ga'ndiev fai hnangv nor faaux naaic guaax fai hnangv nor. Dauh dauh faaux. Faaux naaic faaux bung liuz njiec bung mi'aqv nyungc oc. Dauh faaux tei njiec bung, buov liuz njiec bung, buov liuz njiec bung, mv zuqc torngv dorngx. O, yie bieqc hnyouv yietc norm pangh zoux daaih liuz maaih buov hung liuz mbuo faaux wuov buov hung liuz njiec bung tei mi'aqv nyungc hnangv. O, ok, ok. Dauh dauh zuqc caaiv jienv tei faaux mingh buov. Mbuo naaic guaax naaic gorngv Timh mbuo guangc lungh zaangc nyei fing. Hnangv naaic mbuo zuqc caaiv tei faaux buov, mv zeiz caaiv jienv ga'ndiev ndau buov. Ninh gorngv hnangv naaic. Nyungc dongh wuov maiv miuc deix yiem biauv naaic ninh mbuo haaix nor mbenc? Maiv miuc deix naaic mbuo daaih zuqc buov jienv hung daaih zipv jienv yie naaic, yie mbuo hiuv nyei lorqc. Maiv miuc deix naaic maiv fungc zoux. Maiv miuc deix longc wuov dongh wuov zien hnoi hnoi aqv. Zien hnoi, zien nyei cun yaangh hnoi naaic, yie mbuo yie yaac mingh duqv mingh taux nzengc, mbuo yie dimv nzengc mbuo fun-faqv naamh nyouz lorqc, fanh mbuo buov hung norm hnoi yie mbuo daaih mingh nzengc lorqc, juov hlaax cun yaangh naaic yie mbuo daaih mingh taux. Mbuo nyei miuc naaic daaih zuqc longc norm hnoi aqv. Yie hnangv nor laengz zingh dongh naaiv oc, laengz zingh gorx mbuo yietc zungv oc.